Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA de Mog báiye loiyóre ziín niki maramari ókkol soler de asé, iínor dóron kissú manúic ókkol dóra hadde iínor babote. Yar baade Mog báiye ókkolore beizzot goríyore Moge farattú bair goijjé hoódde Mongdu mazé iínor babote. Yar baade Mog báiye loi Mog báiyer tabbe dalal ókkol loiyóre borate no bone de yíanolla buli dóri félaiye hoódde iínor babote. Yar baade main bou mazé théng foriyóre manúic ókkol mara zadde iín. Aró dhoilla bodhoilla Mongdu mazé ziín niki Rohingya ókkol asé de asé, ítarare numa lora sora no goríbolla ek farattú arek farar mazé dó zai no faribó hoiyóre kissú hotá, hóbor nile córe dahá zar. Te bái, iín ókkol zetará zainto sodde asé, faile guñça fúniba. Aijja tarík óilde 19 tarík Októbor 2025, aijja din óilde roibar. Te foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yían óilde, yíantu uara uri beca beci Rohingya koumor hókolla lorai goredde zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army asé, itará loiyóre Mog báiye loiyóre beci maramari ókkol ónor zoriya endilla Mog báiye ókkolor membar ókkol beca beci mori zargói de asé, jahannamot zargói de asé, ar kissú Mog báiyer post sáriyoré zargói de asé. Yar baade dhoilla bodhoilla hálot ókkol onora dekór fúnor. Yíanor zoriya Mog báiye ókkolor ziín niki membar ókkol asé de asé, beca beci homi giyé goi. Yar baade ar dhíkkattú Arkanor cottoror e saide, Coppiyor e saide, military councilor torfóttu beca beci hawai hamla ókkol gorónor zoriya beca beci Mog báiye ókkol moredde asé. Onora Telegramor mazé dekíba. Te etolla bóliyore Mog báiye ókkolor torfóttu Arkanor mazé zedún niki koum asé, Rohingya hoó, Murung hoó, Marma hoó, Sakma hoó, bekkúnore bolazuri gorér. Yar baade ziín niki Mog koum asé de asé, ítarattú de hámaká gola foredde forer. Te endilla yíantu kissú social mediar mazé Moge lekáleki goijjé de yíantu luwat faa giyé de. Mongdur mazé ziyán niki Mongdur tarík uwá hoódde asé, yíanor ekkán iskulor mazé yíantu goto Októboror 13 taríkor din Mog báiyer kissú membar ókkol, Mog báiyer boro ókkol zaiyóre e fara yíanor ziín niki Mog koum asé de asé, ítarare iskulor mazé miting yáto mocuwara hísabe dhaikká hoódde zana giyé. Toi dhaki baade Mog báiye ókkolor torfóttu hoiyé de, tuáñra zedún niki farailla asó, mani Mog ókkol asó, tuáñrar hár uggúa family ttu endilla tuáñrattu zerfuain asé, yáto morotfuain asé, eçé añárar Mog báiyer mazé diya foribó, en hoiyére hókum goijjé buli hoór Mog báiye ókkolor torfóttu, yáni añárattu mili zuliyóre bekkúnottu ham gorá foribó, toi Arkanore azad gorá foribó, dhoilla bodhoilla ítarattú ziyón hoón asé ín hoiyé de eriya. Toi Mogor torfóttu hoiyé de bóle, thík asé, tuáñrare yar age ze thaimor mazé 2024or age, 2024ottu dóra dóri óre ze thaimot military loi lorai ódde asé, te beca beci añárar farailla fuain ókkol, zerfuain óite morotfuain ókkol diyé de asé. Te ítara hon hoçé, hon zagat, hon hálotor mazé asé, buijjó né? Ítara ki zinda asé, mori giyé goi? Agor zodi ítara asé de hoódde hoilé, ítarare, ítarar family loiyóre dola óito, yáto aza goríbolla do, añárattu yían zana foribó no hoibóle. Te Mog báiye ókkolor torfóttu inor babote honó kisímor juab no de, bolke Mog báiye ókkole hoiyé de, añára lorai goríyore endilla gorí Arkan yíanore azad goijjí de, Muruni yíanore azad goijjí de, añára ziyán hoóidde así yían motabek tuáñrattu mana foribó, no mano de hoódde hoilé tuáñrar honó háin nái. Toi ar farailla manúic ókkole hotá yíano hoiyé de, añárattu ziín niki accíl asé, thiañ foicá accíl, edon somboti accíl tuáñrare diyí, fuain suain accíl íno tuáñrare diyí, ar kessú ziín niki baki asé de asé, ítarare elóm wagaira hásil gorai baade endilla añárar fuaindóre añárar usila mani añárar sahara banaiyum en hoibóle. Lekin Mog báiye ókkolor torfóttu hoiyé de ki, añára ziyán hoóide asé, yían motabek tuáñrattu mana foribó, no mano de hoódde hoilé, mani ítarattu zeén ze mone hoó en dhomki diyóre Mog koumore giyé goi hoódde zana giyé. Ehón hotá óilde Mog báiye ókkolor torfóttu ziín niki membar ókkol asé de asé, beca beci homi zargói, hás gorí bái enol biccác goijjó onora, buijjó niya? Te hísabe Mog báiye ókkole etolla buli beca beci Rohingya koumore baade aró oinno oinno cóñço cóñço koum ókkol asé de asé, ítara bola zobordosti Mog báiyer mazé gola bola kucíc gorér. Añárar Rohingya koume yó hodún begairot ókkol asé de asé yá, te tuáñra ki gorór? Mog báiyer mazé kessúye bola zuri golot dóddo dahá zar, yar baade ar kessúye Mog báiyere ziín niki support dór, nizor hókolla lorai gorédde báindóre dóri dór. Zeéndilla niki edin Háfez Muhammod Yasin hoiyóre uggúa añárar freedom fighter mujahidin báiyore hodún farailla maincé tabbe ókkole dóri diyé de hoódde Mog báiyer onora fúinno deikkó. Te endilla zibá niki uggúa Háfez Muhammod Yasin hoiyóre báiyore dóijje hoódde asé, íbar babote dhoilla bodhoilla fotó ókkol loiyóre tuáñra Rohingya koumottú heart attack aiyé de endilla hálot ókkol gorór, gota haili ekkán ziyán niki ekkán goijjó de asé. Buijjó niya, uidda gasór uore bazaiyóre dhoilla bodhoilla. Kiyólla goródde ín óiya noóiya, buijjó né? Itarar dil bóri no táa den hoilé ín goríbolla. Ar hás goríyore Kessú moidanor bútottu Ruáingga báiyainde hoódde hár uggúa Ruáingga koumoré zedún niki ítarar kúsusan egana guccí ókkol decé bidecé asé dé asé ítararé hoódde yá. Buijjó né? Social media mazé hodún dhoilla bodoilla fáthua gíri goródde yá. Bekkúnoré hoóidde noó, saiyó abbar. Endilla hodún honó uggúa bái zodi húdaye nogorók, dóra háiye. Buijjó né? Íba ARSA ók goi, ARSU ók goi, Islami Mahaz ók goi, ARA ók goi. Buijjó né? Mog bagi ókkole nize baze dórók, yáto ítararé Ruáingga koumor bútore háiyen goddar ókkole dóri dedden hoileyó, ítarar ziín niki moidanor bútoror official photo ókkol asé dé asé, íinoré mehérbani goríyoré social media mazé no neelaibolla. Kiyólla en hoddé hoilé Mog bagir ziín niki spy dalal ókkol asé dé asé, social media mazé furaiya asé, Bangladecót asé, Mongdur mazé asé, Busidongot asé, fura Arkanot, fura duniyait. Ar kessú Ruáingga koumor bútore leader, activist namor maincór bútore asé, yá bekkúnoré hoóidde noó. Buijjó né? Te Mog bagi ókkole tokka tokka zaga ba zaga mazé ítarar spy ókkol buwá gorí raikké. Buijjó né? Ruáingga koumor miletor hóbor milete Mog bagir hañsé foóñsa de. Te étalla bóliyoré kessú mamalaré tuáñra social media mazé tulí dóri moto toratoriyoré WhatsApp group ot tulí do. WhatsApp group or mazé eçé hodún kuñiror dhoilla manúic boói roiyé dé asé, añddi faile moto toratori galot loiyóre duñre de endilla mikká. Buijjó niya? Yáni mesalor toror hoitó sadden hoilé, honó uggúa maincór honókkan foto faiyé, yíanoré toratori edit gorí, dhoilla bodoilla gorí, lamba cura fattarazi gorí baade, TikTok ot, kúsusan Facebook or mazé tulí de. Facebook ot tulí baade dhoilla bodoilla lamba cura kaháni ókkol lekí de dahá za. Buijjó né? Yar baade zibar asól hákikot ducmon ókkole nozane, ducmon ókkoloré añára Ruáingga koumor bútore kessú maincé Ruáinggar hátiyar dóri iyáre supporter gorí hoi, support gorí hoi, yáto kessú ítarar family member egana gucíye, koumor ham dóri rodi faibolla hoiyóre, mani ar íballa ekkán, íbattú ekkán azad óibolla, súribolla, ziyán ki rasta táke dé asé, rasta yíanoré bondó gorí di. Étalla bóli muúmikkattú tuáñraré e golti ín nogoríbolla hoódde, yáni honó uggúa bái dóra háiye, buijjó né, zará to tábo hók goi. Íbar asól ziyán ki foriso asé dé asé, foriso yían social media mazé toitta ki goríbolla, no neelaibolla. Muúmikkattú ziín niki hálot ókkol ódde asé. Tuáñra ziín niki hálot ókkol ódde asé, iínottú ibrot hásil goríba. Honó uggúa bái zodi cóhid ói giyé goi Arkanor mazé, sóiyi sóiyi cóhid óiye, buijjó né, íbar hotá alok. Buijjó niya? Lekin kessú maincé endilla yó dahá za, hodún báiyain ókkol moidanor bútore larái gorér, íba cóhid noói baade yó, mani ki nohó, íbar foto ekkán social media mazé nelai di féle de dahá za. Mehérbani goríyoré moidanor bútore nizor komolla zetará mehénnot gorédde asé, ítarar zeddúr faro eddúr ítara zolozinta duniyar mazé táki den hoilé ítarar information bair nogorón kiyólla ducmon ókkole faibó. Ducmon ókkole ítarattú fa noforer, ítara tokka tokka buwá gorai di raikké Ruáingga koume, Ruáingga koumoré tobá goríbolla bóli. Buijjó né? Étalla bóliyoré moicinottú basi fare fán, hár uggúa báiyaindor identity ziín niki asé dé asé Ruáingga koumor, íba ze hátiyar dóri óibo goi, social media mazé bair nogoríbolla. Buijjó niya? Yar baade endilla ziín niki Mog bagi adde military council or torfóttu Arkanor mazé zaga ba zaga ókkolor mazé mine bum ókkol buwá gorai dé asé. Mine bum íinor mazé théng foriyoré beca beci decitta awam public civilian ókkol théng sora ói zargói de dahá zar, ar kessú jane mori zargói de dahá zar. Sirif Arkanor bútoror manúic no, Bangladec ade Bormar border elakar mazé duainilla gorí goríyoré, éçe mani honó zat forok sora endilla moredde nuksan ódde dahá zar. Háir gota haliya Oktoboror 18 tarikor din binna 9 baijjé de tunor mazé añárar Arkanor Mongdur mazé táki de endilla uggúa morotfua zibá niki Hindu bóli hoór, zar nam óilde endilla ítara eçé hoiyé de motafe eriya. Buijjó né? Zola hoiyóre nam bóle, boic óilde 25 bosór. Íte murar mazé endilla hák kosú tuaito giyé de, yáto gas gosala olla, ze honó olla kessú lagiyé de óbode eriya. Te e thaimor mazé eçé ítarar farar dháke endilla mine bumor mazé ba, mani Hindu fua ítar théng fori baade, ek motar théngor zibá niki hoca asé de asé surgira re mikkeya. Te íba ek motar guñçar taba nisfa nabut ói giyé goi hoódde mani báñgi suriyoré. Yar baade íte duk faiyé de ziyán niki ítar dhen théng asé, dhen théngor mazé duk faiyé diya, buzí faijjó né? Dhen théng ziyán asé de asé, yían siri giyé goi bóli hoór. Te yar baade ítar ziyán niki bandakor théng asé de asé, yíanor mazé yó beca beci íte duk faiyé. Duk fonor zoriya ítare mani ki nohó, yíanor Mongdur ziyán niki hospital asé de asé, hospitalor mazé toitte elaj goríbolla logiyé en hoiyóre zanaiyé. Yar baade endilla sirif íte no, Yar baade endilla areggúa Mong Shui Ha hoiyóre boyos óilde 21 bosór ódde Mog eriya, buijjó né? Endilla goto September macór 24 tarikká main bumor mazé fori baade ítar théng nuksan ói giyé hoódde yíanor babote zana giyé. Yar baade endilla goto Me macór 1 tarikór dino endilla ekzon nuksan óiye. Te endilla goto Me macór 10 tarikór dino endilla 50 bosóijja eggúa nuksan óiye. Te endilla bar bar, bar bar ebe goto hailla foóru toccúa Bangladesh border guard fulic eggúa théngot duk faiyé de onora dekó, ín baade yó tar foddin endilla eggúa añárar Bormar decór morung, areggúa Bangladecór morung. Ítara duizone ódde main bumor mazé foriyóre théng nuksan ói giyé de dahá giyé. Te Mog bagi ókkole adde military ye ziín niki main bum boaiyé de asé, iínor zoriya din bodin, din bodin awam pablik ókkol endilla duk nuksan ódde dahá zar, ar manúic ókkol aza goittó de beca beci dhorar. Étolla ziín niki Rohingya koum asé de asé, ítarare lorasora gorí asé mazé beci sai siti óre goríbolla endilla mura zaga mazé ze zaga mazé tuáñttu cóndor lage hoiyóre kessú Rohingya báinde zanaiyé. Te yar baade ASEAN decór bizarar mafiya zibá niki Mog bagi asé, Mog bagi ókkole zedok insibare nicá dabai hoó, yar baade adom biyari hoó, ín gorér ar ínor sáte sáte kessú Rohingya koum ítara loi mili zuliyóre gorér, onora hoi faro. Endilla yiántu Oktoboror 17 tarikór din dinor 1 bazde tunor mazé Mongdur zibá niki Cólekha hoóde fara asé de asé, yíanor zibá niki deputy chairman Akaramuddin hoódde, Akaramuddinor bái zibá niki Nuruddin hoódde asé eriya, buzí faijjó né? Íte endilla Mog bagi loiyóre beci deri fonjonto ítara duni báiye bolke, buijjó né? Endilla Mongduttu Busidongottu manúic ókkol loi loiyóre Bangladecót endilla zaga bazagar mazé foóñsa de endilla. Toi yiántu endilla Oktoboror 17 tarikór din dinor 1 bazde tunor mazé Busidongottu hudún manúic loi baade endilla Mongdur uzu aiyédde thaimor mazé ziyán niki 3 mailor sek asé de asé, sekor mazé tíya garaiyé Mog bagir torfóttu. Tíya garai baade eçe ziín niki manúic ókkol asé de asé, ítarar ziín niki komicon Mog bagire diya fore de asé, furafuri komicon Mog bagire no de de tolla buliyóre, zibá niki Nuruddin hoódde asé, Akaramuddinor bái, ítare Mog bagi ókkole dóri baade wapes Busidongor mazé logiyé goi hoódde endilla zana giyé. Toi yar baade Mog bagi ókkole ítare dóri baicca mazé ilzam hosúri diyé de, mane adom biyariye manúic sahalai goróiya en hoiyóre ítare logiyé. Lekin asól hakikot óilde Rohingya ókkolor torfóttu hoódde ítara aziyano beci deri fonjonto Mog bagi loiyóre ítara loi mili zuliyóre endilla goríyore azadir sáte honó dóra fora sora Busidongottu Mongdu, Mongduttu Busidong endilla garit goríyore manúic ókkolore ítara zate zar mazé foóñsa. Take Rohingya koum decóttu háli ói zagói, Rohingyar tiañ foicá ziín niki asé de asé, iíno háli ói zagói. Te háir, yián 17 tarikór ziyán mamala óiye de asé, Mog bagire zedún komicon diya fore de asé, edún Mog bagire komicon ítara no de de tolla, ítare dóri logiyé goi de yián hoiyóre mani zanaiyé. Yar baade zibá niki íte Ukkatha hoódde asé, buijjó niya? Ukkatha loiyóre ítar bái Nuruddin loiyóre ítara dunizon eriya, buzí faijjó né? Endilla ziín niki Rohingya koum asé de asé, ítarar uore beca beci hóraf suluk gore, yáni ziín niki Mongdu Busidongottu manúic ókkol loi baade endilla Bangladecor mazé foóñsaibolla loi za de asé, ítarar uore mani dhoilla borilla zai zulum gore, endilla maiyafuaindor uore endilla buraiyó gore de asé dhoilla borilla. Étolla buliyóre Mog bagir torfóttu ítarar uore ekcon loibolla buliyóre dorhas goijjé de dahá zar. Ar ítar bái zibá niki Ukkatha asé de asé, Ukkatha Busidongor mazé gil, ze zagar mazé ítare logiyé de asé, ítar báiyore dalaillare. Toi lekin Mog bagir torfóttu honó kisimor information ítar babute no de en hoiyóre yó zanai de motafe zana giyé. Te yar baade bái en óile endilla Mongdu mazé ehón soledde halotor thaimor mazé eriya, buzí faijjó né? Ziín niki Mog bagi ókkol asé de asé, Mog bagi ókkolor torfóttu ziín niki decór mazé táki de, farar mazé táki de Rohingya ókkol asé de asé, ítarare luma lora sora no goríbolla buliyóre ek farattú arek farar mazé dúa zaibolla ejazot nái en hoiyóre Mog bagir torfóttu hókum goijjé, elan goijjé hoódde endilla zana giyé. Te endilla hodún fara ókkolor torfóttu ziín niki hóbor zanai de asé, e motafe eriya Mongdu mazé ziín niki endilla Minglaji asé, Lapazo asé, endilla Pongza asé, baade Fraimfru asé, endilla aró hokkán fara ariya, buijjó niya? Ziínor mazé Mog bagir torfóttu elan goijjé de Rohingya koum zodi endilla farattú, buijjó niya, Mongdu toónor uzu za fore de en hoddé hoilé, buzí faijjó né, luma ejazot nái. Buijjó né? Mesalor toror hoitó sailé dabi goittó za forok, endilla mal saman kinto za forok, yáto hospitalot za forok, Mondur ziyán bor hospital asé, de asé eriya. Endilla ze honó kisimor emarjensi za forok den hoileyo ejazot nai, luma azadi sáte aza gorí no faribó. Agor zodi za forok den hoddé hoilé ere farar mazé zin niki Mog bagi ókkolor torfóttu farar ucóre mó zimmadar ókkol banai diyé de asé, ítarattú ejazot nama habos lowa foribó. Ar ejazot loibar cómot mazé endilla añárar Borma decór Borma thiañ 5000 thiañ dóri diya foribó. Te 5000 thiañ yían di baade yó, habos yían ekkán loi baade yó, zaga yíanor ziyán niki Mog bagir nemre asé de asé, Mog bagir theram asé de asé, theramor mazé zaiyóre zibá niki Mog bagir boro asé de asé, ítattúno zaiyóre ejazot lowa foribó. Lekin farar zibá niki ucóre mó asé de asé, ítattú loibar cómot mazé 5000 thiañ, mani thiañ diya foribó. Toi zibá niki nemerer boro asé de asé, yíanor theramor ítar diya no foribó. Toi lekin ar yían ziyán niki hókum goijjé de asé, yían sirif Rohingya musolman ókkol zin niki asé de asé, ítaralla, oinno dórmo maniya zin niki non muslim asé de asé, ítarattú zorurot no. Ar zin niki Rohingya koum asé de asé, ítarare bolke ekkán farattú arekkán farar mazé dú aza goríbolla, solasol goríbolla azadi sáte luma ejazot nai, en hoiyóre Rohingya koumore Mog bagir torfóttu endilla hókum jari goijjé hoddé endilla zana giyé. Taher bái, enol hóbor hoitó sailé de aró hokkán hóbor asé, lamba ói giyé goi, yar dua aijja céc gorí dir. Assalamu alaikum.